Bismillahir Rahmanir Rahim. قال الإمام الحسن البصري رحمه الله: إن أصول الشر ثلاثة. Duniyair mazé zedún moháfuruc ókkol giyé, moháfuruc mani great personality, dhoóñr dhoóñr mani kimoti kimoti manúic ókkol, ér bútore ek nombóror mazé ambiya, yar baade salehin, cuhada, siddikin, ziín Kuranor mazé, hádisor mazé zikir óiye, añára musolman hísafe ítara agottún. Yar baade muslim ók, gair muslim ók, dhoóñr dhoóñr thinker ókkol, philosopher ókkol, psychologist ókkol, insanore ítara ziín di giyé, insanor bálailla, insanor kamiyabilla, insane sóhi rasta loiyóre, musolman óile di giyé de insane sóhi rasta loiyóre Allah foijjonto foóñse fán, duniyaitó cánti, akérato cántilla. Gair muslim moháfuruc zara asé, ítara ziín di giyé insane sóhi rastar uore tákiyóre duniyair mazé kamiyabi hásil goríbolla. Kiyólla ítarattú akérator tosowur nái. Ítara honó akérator mazé zaiyóre jonnotot zaibo, jahannamot zaibo, ítarattú yían nái. Lekin ítara insanore ziyán di giyé, ze thinking, ze thoughts di giyé, ze formula, ze theory di giyé, ín kiyólla duniyair mazé insane cántir sáñte zindigi goríyore zindigi hárai fare fán. Te ére bútottu moháfuruc, or bútottu uggúa great moháfuruc tabei, tabei mani sahabaye keramor baade zara foida óiye. Sahabaye keramor hálotor mazé zara mani foida óiye, sahabaye keramor átot zun manúic dhoóñr óiye, ítara Allar Rosulore no deké, sahabaye keram ókkolore deikké. Ítarare hoó de tabei. Yar baador fistan íbare hoó de generation, yar baador gúare hoó de tobe tabei. Yar baador gún tobe tobe tabei, yar baador gún tobe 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 tabei, endilla dóron. Añára foijjonto aite aite hoto generation giyé goi. Tóile sahabaye keramor baade tabei accíl de, ére bútore uggúa great personality, moháfuruc, íbar nam óiye de Hasan Bosori, Imam Hasan Bosori. Imam Hasan Bosori rahimahullah, íba muhaddes ó, íba mani, ki hoó de, abed ó, zahed ó, mani uggúa insanor bútore kúbi ziín táha fore, kúbi ín beci issá íbar bútore asé, endilla uggúa mani great personality. Íbaye hotá hoitó de ín cágirid ókkole dham gorí kobul gorí loitó. Yar baade ínore abar spread goitó, fóilaitó. Hasan Bosori rahmatullah alaihi formadde, "إن أصول الشر ثلاثة." Usulor motolob óiye de gura, gura. Gasór gura asé de, gura. Hoó de burair gura óilde tinnán. Ekkán gurattún uggúa gas uçé. Gas íba dhoóñr óiyore abbar íbattú théila ó, théila íbattún dhoilla beca beci fúl fuçe, beca beci gula gala dóre. Te hoó de burair gura óilde tinnán, tinnúa gasór gura dóro na. Tinnúa gasór gura. Yián mani tinnán dhoóñr dhoóñr burair gura. Roots. Roots of evils, mani burair gura. الحسد والحرص وحب الدنيا، أو الكبر بدل حب الدنيا في رواية أخرى. Burair gura tinnán, ekkán óiye de hásod, hásod gorón, añárar hotár mazé házorot gorón. Arobir mazé óiye de hásod, añárar am zubanor mazé, Ruáingga zubanor mazé hásod íbare házorot goré en hoó. Ita añálla házorot goré de en hoó. Tóile ekkán óiye de hásod, ar ekkán óiye de héros. Héros óiye de lalsi. Tama, héros, lalsi. Ar ekkán óiye de hubbud duniya, duniyair muhábbot. Duniyair muhábbot, duniyair muhábbotor zagar mazé arek rewayotor mazé Imam Hasan Bosori rahmatullah torfottún arek rewayotor mazé asé de al kibir. Kibir mani óiye de borai. nizoré nize dhoóñr buzon. Yían mani borai, takabburi, fakhar, kibir. Aññí dhoóñr, aññí beggín zani, añáttu beggín asé, aññí beggúnottún ar uore. Yían. Tóile yíanoré ekkená gorí buzíbolla aró cúndor gorí tofsil gorí zodi dile, burair gura tinnán, mein mein tinnán burair gura, abar ínottún théla neelibó. Hásot, añára zibá hásorot gorí hoói, hásotor zoriya ki ó, ki ó, ki óiye? الحسد هو الذي حمل ابن آدم على قتل أخيه. Hóde hásot, hásorot hóde yían hóde endilla ekkán bura ziníc, ziyánor zoriya Adomor fua nizor báiyoré ki goijjé? Kotol goijjé. Hozorot Adom alaihissalamor fua Habil ar Kabil. Kabile Habiloré kotol goijjé biyar mamela loi. Yían ar oinno thaimor mazé tofsilor sáte hoi fariyum, ar noóile tuáñra risarc gorí loi loiyó. Kabile Habiloré, ek báiye arek báiyoré kotol goijjé de Adom alaihissalamor fuaindor bútore insáni historyr foóila kotol, foóila kúnakúni. Kiyór zoriya? Hásotor zoriya. Tóile yían tilóti kotala kotoli cúru óiye, kiyamot aiyé foijjonto kotala kotoli, mara mari, haça haçi, gula guli, lorai zuddó, ei mani ki hóde, zeto dhoilla fighting war, zeto dhoilla mani ór óiye óibo. In beggúnor root gura óiye de ki? Hásot, hásorot. Ezzon arezzonor loiyóre hásot gorón. Tóile hásot yían ebar hottór burair mani gura. Uggúa manúic uor mikká uçér, duñriyóre ítare zeéne fare ene, ítare ducmon lagai diyók, hókumot lagai diyók, mani ze honó torika loiyóre ítare ene thaniyóre nisor mikká félai don. Zorurot óile ítare zane mari félon. Ar ek koum ek koumor loi haçahaçi don, ek bái ek báiyor loi maramari haçahaçi don, ek dec ek decor loiyóre maramari haçahaçi don, in beggúnor root óiye de ekkán ki? Hásot. Ziyán niki insánor insániyotor complete opposite. Zará maramari haçahaçi goré, ítarar bútore honó insániyot nái, ek hotá. Dui lombor mazé óiye de al héros, héros mani lalsi. Lalsiye ki goré? Ade هو الذي أخرج آدم، foila هو الذي حمل ابن آدم hoilam de, هو الذي حمل ابن آدم، ابن آدم على قتل أخيه. Golot foijjí de foila. Tóile هو الذي أخرج آدم من الجنة. Héros mani lalsi. Lalsiye Adom alaihissalamore ki goijjé? Jonnotottú niyalai félaiye. Allah pake Adom alaihissalamore foida gorí jonnotot dil to, cóitane dhoilla bo dhoilla dúka diyóre Adom alaihissalamore mani gasór gula hábaiye, ze ziníc Allaye no háito mana goijjíl, háiye. Yar baade ki óiye? Adom alaihissalam edde Háwa alaihissalam to jonnotottú niyali aái zagói foijjé. Cóitanor dúkar mazé fori lalsi goijjé de. Lalsi, cóitane hoiyé de ki, tuáñra zodi gula íba háile abadul abad eçé jonnotot táiba. Tuáñrare Allattú jonnotottú niyalai dito mone hoiyé de, etolla gas íbattú gula no háito hoiyé de, gas íbar dháke no zaito hoiyé de. Tóile abadul abad jonnotor mazé táibolla hoiyóre mani ziyán niki cóitane dúka di Adom alaihissalam, Háwa alaihissalamor matár mazé yían góille, lalsi yían loiyóre gas íbar gurat giyé, Gas íbattún gula gala háiye, yar baade hoçé aigiyé goi, Allaye ítarare mela mariyóre duniyait fathai duñrai diyé. Cóitane dúkabazi goríyore lalsi diyé, lalsiye ítarare ki goijjé, jonnotottú duniyait loi ainné. Yíanor motolob óiye de, añára zedún insán así beggún boni Adom, Adomor aulad, Adomor nosol, Adomor fuain-sain, gucthí. Añára beggúne Adomor gucthí, Adom edde Háwar. Tóile lalsir zoriya ziyán goríbolla lalsi goijjúm, lalsi yíane ki goríbo? Yían tóito no dibo, yár opozit ziyán, yían uwai dibo. Adom alaihissalame lalsi gorí cóitanor dúkat foriyóre mani gula háiye, jonnotot táibolla, e gula íba háne jonnotor yíanottú niyalai diyóre duniyait fathai diyé, duniyait di beçai duñrai diyé. Yó insane lalsi gorí zodi honó ekkán ham goré, lalsi yían fura ók no ók, lekin yár opozit ziyán asé yían óibo. Tuñí lalsi gorí honó ekkán pawar hásil goijjó, lalsi gorí honó ekkán kamiyabi óibolla ikká giyó, lalsi gorí mani arekkán ziníc hásil goríbolla kucíc goijjó, dura duri goijjó, ze honó ekkán lalsi goríyore ekkán ham goijjó, yían fura óibo de no óibo yían to baador hotá. Lekin yár uldha ziyán asé, yían ói zaibói goi. Duniyait aito mon no accíl, duniyait ai giyói, Adom edde Háwa. Lalsiye tuáñre ki goríbo? Gorór de yíanor opozit ziyán asé, hóraf ziyán asé, yíanor loi zaiyóre mela maribó. Yían buzáiye de. Al-kibru aw hubbud duniya. Ek rewayetor mazé asé de kibir, tukabbori, borai, fokor, Banglar mazé óilde ohonkar. Aw hubbud duniya, yáto duniyair muhabbot. Yohudi ókkolor mutallek Allah pake Kuran Córifor mazé formaiye de, "Law yu'ammaru alfa sana." Yohudi ókkole eddur foijjonto mani arzu gore de, zodi 1000 bosór zodi bos faito, yá 78 bosórot mori zagói farer. Yohudi ókkole bos beci faibolla scientifically hoto dhoilla kucíc gorer. Hatta ke organ, gar mani hissa ókkol part part artificial banaiyóre mani inore bodoli felaiyóre yar baade yó zinda táibolla bout kucíc gorer. Yohudi no mori táker né? Yián ín óiye de ki duniyar muhabbot. Moitto mon no hoódde. Duniyar muhabbot. Duniyar muhabbot óile mal, doulot, thiañ, foicá, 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 thiañ, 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 doulot, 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 zaga zobin, zaga zobin, zaga zobin. Tarfore hókumot gore de tará, hókumot, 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 dec ekkánot hókum óile arekkán forane kúzer, duan ekkán dile arekkán dibolla mone sar, zobin ekkán kinile arekkán kinibolla mone sar. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, insánor fet hoboror meçi sára ar kessúi borai no fare. Yián mani lalsi deháiye de. Allar nobi hoódde insán to mori zaibogói, kintu lalsi no moribo, lalsi baki tái zaibogói. Insánor lalsi bendila hóraf zinis. Ibáre hoóde hubbud duniya. Duniyar muhabbot. Duniyar muhabbotor mazé lalsi yián aiyé diri. Tóile yá to kibir, borai, yá to duniyar muhabbot. فالكبر هو الذي منع إبليس من السجود لآدم. Hoódde tukabbori borai ziyán asé, fohór ziyán asé, borai, yíane Iblisore, cóitanore ki goijjé? Boraiye cóitanore Adomore sóijda goitto no de. Boraiye. Cóitane Adomore Allah pake banai baade cóitanore de feresta ókkolore beggúnore hoiyé de ki Adomore sóijda goró. Yá cóitan Iblis feresta ókkolor fúañre táito. Ebadot bondegi gorí gorí feresta ókkolor fúañti táito, malaikar fúañti. Tóile feresta ókkol beggúne Adomore sóijda goijjé, Allar hókum mainné, Iblise ekzone sóijda no goré. Iblise sóijda no goré de kiyólla? Iblisottu borai. Iblise hoódde ki, aññí Adomottún aró dhoóñr, aññí Adomoré kiyólla sóida goittám? Iblise Allaré ki hoór? Ó Allah, tui Adomoré banaiyós de meçi di, añáre banaiyós de uin di. Uinor ham óiye de uor mikká zon, meçir ham óiye de nisor mikká zon. Yían mani uor mikká zadde íba dhoóñr, nisor mikká zadde íba sóñço. Yíanor mani cóitane hoódde, aññí cóitanniya dhoóñr, Adom añáttun aró sóñço. Aññí kene Adomoré sóida goijjúm? Allah pake ki gorí diyé? Cóitan banai diyé. Te abadul abad, unlimited ki cóitan. Cóitan mani molun, zar uore Allar lanot. Cóitanor mani. Cóitanor dictionaryr mani óilde zibá Allar rahmotottún dure giyé, Allar lanotor ki óiye, mustahek óiye. Zalla bóli Allar rahmot nái, furai giyói. Mani zare Allaye rahmot no goríbo, lanot goríbo, endila insan, endila jin, endila mokhluk íba ki? Cóitan. Táile boráiye ki goijjé? Adomoré sóijida no goré cóitane. Yían hone no goittó no dede, boráiye, tukabboriye goittó no dede. Yíanor mani boráiya manúic, fakhar, mutakabber manúic, ine ki gorí no faribó? Bála ham, bála ham gorí no faribó. Ítare, ítar boráiye, ítar tukabboriye bála ham goittó no dibó. Ítattu ki laibo? Bála ham yían goittó gile nizoré nize sóñço ói giyé goi fán laibo, nizoré nize beizzoti óiye fán laibo. Gom gorí saiyó na endila. Bout boráiya manúic, honó ekkán ham goitté 1000 bar báfibo, honó añár izzotor honó nuksan óibo né zinis yíanot. Zodi izzotor zodi kini gorí nuksan óibo fán zodi lage, ar no goríbo ham yían. Yían bála ham óile ógoi. Tóile Adom alaihissalam cóitanor mesal yían diyóre yían tulóti cúru ói aiccé dé zinis eri. Mani Hasan Bosori rahmatullah alaihi hoódde, burai de zedin burai asé insani mamlator mazé, insanor mutallek, e burai ín beggínor gura óiye dé tinnán. E tinnán gurattún burai ín niyole dé. Gura óiye dé tinnán. Ekkán óiye dé hásot, ze hásotor zoriya insane kotala kotoli, kúna kúni, maramari goré. Ar ekkán óiye dé lalsi, ze lalsir zoriya insan bála, bála zagattún burait foóñse goi, bála hálotottún bura hálotor mazé foóñse goi. Bála situationottún, bála conditionottún bura situation, bura conditionor mazé zaiyóre foóñse goi. Kiyé gorá de ín? Lalsiye gorá de. Arekkán óiye dé kibir, yáto duniyar muhábbot, arek rewayotot duniyar muhábbot. Tóile hubbud duniya, duniyar muhábbote ki goré? Insán íba honó uggúa insanottu duniyar muhábbot táile íbaye mani zendila torika goríbo, zendila torika loiyóre fare, jaiz torika, najaiz torika, háram torika, hálal torika, kessú no saibó. Bas ki saibó de, ki saibó de, íba zeno beci din mani umor fa, beci din boc fa, zen niki duniyai dare beci hamai fare, zen niki don doulot íbattu beci ó, ínor fise duñrat táibo de. Duniyai dare báñr me zai, duniyai dare zeñke zaibo zogói, añáttun tiya foicá don doulot táile óiye, ze torika loi óibo. Hiroin besile besok, yaba besile besok, bas doulot aile óiye. Ar uggúa asé de kibir. Kibir mani óilde tukabbori, fókor. Tukabbori, fókore ki goittó no de? Bála ham goittó no de. Nizor izzotor nuksan óibo fán lage de, hot beca beci duniyair mazé insán asé, nizor izzotore báfe de yían. Íbare hoó de ki? Self respect. Ze manúice self respect ore báfibo, izzotun nofs, manúic úne bála ham asanir sáñte bála ham gorí no faribó. Íba ekkán ham goitté 1000 bar báfibo, ekkán ham goitté 1000 bar báfibo. Honó ar izzotor mazé honó aní aibó ni ham yían goillé. Ikkiní gorí yó zodi íbattu cók ó, ham yían goillé izzotor uore aní aibó falla, ham yían nogoríbar, yían zendilla bála ham óibo goi. Ze honó torika loiyóre yían avoid gorí felaibó. Ar goríle yó eén bábe goríbo de, ziyánor zoriya íbar ki izzotor uore mone hoilé ham yían ók edde noók. Tóile وفروعها ستة. Tinnán to burair, insáni burair gura óiye de tinnán. E tinnánottu abar théil no nele, théila, íbare hoó de fara, furu. Fara, furu, singular, plural. Wahid jama, mufrad jama. Tóile hoó de inor cáha, théil óiye de howán, sówan. Tinnán gura, sówan théil, ek gurattún tinnán tinnán neille deri. Ek gurattú duiyán duiyán neille deri. Burair tinnán gura, sówan théila. Zedún burai asé ín eçé, e tinnán edde sówanor bútore golai aiya. Insáni zeto dhoilla burai asé, zeto dhoilla burai dekór, ín e tinnán edde sówan ínor bútore golaiya. Tinne, sówan furu branches asé de, branches ínor bútore ek nombor branch óiye de ki? Hubbun noum, gúmor muhabbot. Gúm zaile beci gom lage. Lamba lamba gúm zon. Ze honó torika loiyóre gúm zon. Aram. Hubbun noum, gúmor muhabbot. Gúmor muhabbotor zoriya ki no, manúice tahajjudor nomaz fori no fare. Bout manúic ecaror nomaz no foriyó gúm zai felaibó, fozoror nomaz fori no faribó, dinor mazé gúm zonor zoriya zuúror nomaz zaibó goi, asoror nomaz zaibó goi. Toi foicá hamaibó thaimor mazé ham horos goríyore, mani foicá hamaibó thaimor mazé gúmot tái zaibó goi, gúmor zoriya hamot zai no faribó, gúmor zoriya duanot zai no faribó, gúmor zoriya ofisot zai no faribó. Beca beci manúic asé, íballa mani gúm óiye de main zinis. Arobir mazé uggúa hotá asé, "من أكثر الرقاد حرم المراد." Manúic, ze maincé beci gúm za, manúic íba ki ói zagói? Kamiyabittún mahárum ói zagói. Tóile burair branches ókkol, cák, fara ókkol, théila ókkolor bútottún ek nombor óiye de gúm, gúm, beci beci gúm zonor muhabbot. Hubbu shaba, fet boron. Fet bori hána hon, fet bori corbot hon, fet bori faní hon, hon ekkán ham goríyore fet boijje né boijje. Yían ham, otóso hána noó yían. Fet bori aram goijje, fet bori kúci goijje, fet bori eén goijje, fet bori oón goijje. Fet bora íbar arekkán cóbdo asé, tipti mitha. Añárar hotár mazé fet bora añgó deri. Asolor mazé óilde tipti, tripti metano. Tripti metano mani óilde tuáñr ekkán ham goríyore ki ói zon goi? Satisfied. Mani ham yían goríyore tuáñr mon bori giyói, mon bori giyói goi, dil kúci ói giyói goi. Endilla goríyore ekkán bát háiyore zehón fet boijje, dil kúci ói giyói, mon bori giyói goi. Faní hái, corbot hái, gula-gala hái, ze honó ekkán ham gorí, ze honó ekkán ham gorí. Endilla goríyore, tight goríyore, full goríyore ekkán zinícor anondo, kúci ekkán hásil gorón, yían bála ziníc noó, yían bura ziníc. Tipti miton. Mon boraiyore honó ekkán ziníc ki gorón, estemal gorón. Zetún yían mani goríyore tipti no mite, etún fán ham yían gorát tákon. Zindigir mazé tipti no mitibó, honó ekkán ziníc háiyore mon kúci zindigir mazé no óibo yó. E mon kúci goríbolla, furafuri mon kúci goríbolla ham yían goitté goitté Burair mazé hoóñtte foóñiccé goi manúic íbattún malum no ar. Hubbur raha, aram tolob, aram tolob, luxury life. Luxury life, aram tolob, yián óiye dé burair arekkán branch, arekkán théila. Aram tolob, luxury life olla bóli maincé hoto dhoilla esraf goré, hoto dhoilla koucól ektiyar goré, háram halal nosá, ki lagedde? Aramor zindigi, luxury life. Luxury life. Zindigi goríbolla bóliyore ki goré? Háram halal nosá. Zeéne fare eéne foicá hásil gorí ki goittó sá? Luxury zindigi goittó sá. Aramor zindigi. Foicáye, horíye, thiañye, foicáye, gaye, guttóre, sarimikká ki? Aram. Yiáno burair ki? Íin goitté goitté manúic íba hoóñtte háramir mazé fori zagói, manúic íbattú malum no. Hubbur riyasa, leadership, power, kómota. Yián tohón ar báñgi uddá hoó no forer. Yián uggúa gura fuaye uddá buzé. Poweror, leadershipor lalsi, muhábbot, poweror muhábbot, yiáne hotónor mazé ki gorí féle, burair mazé foóñsai di féle, yiáno insáne buzí uddá no fare. Hubbus sana, arekkán óiye dé tarif, tarifor muhábbot. Maincé añár tarif gorók, maincé añáre dhoóñr hoók, maincé añáre eén hoók, maincé añáre oón hoók. Tarifor búka, ar zone tarif gorí de yíanor búka. Íin goitté goitté yó hotónor mazé, háramor mazé foóñsi zagói, háram ham gorí féle, ar zonor tarif faibolla, maincé íbare dhoóñr hoibolla, maincé íbare eén hoibolla, maincé íbare eén hoibolla. Hotónot háramot fori zagói, yían íbattú ki no? Malum no. Wa hubbul fakhr. Fakhr óiye dé borai, tokobburí. Tokobburir muhábbot. Borai. Uggúa óiye dé kibir, ar uggúa óiye dé fakhr. Gura tinnánor bútore ekkánor mazé kibir. Kibir óiye dé nizoré nize dhoóñr. Ikkíni gorí forok de bos, manir mazé. Fakhr óiye dé, fakhr edde kibir, takriban same same, ikkíni gorí bec kom. Fakhr óiye dé borai. Fakhror motolob óiye dé, aññí hoor uggúa gaat diyí, ar zone ar uggúa hoor gaat diyé. Hoor añár íba, ítar íbattún aró cúndor. Yá añáttu fakhr aigiyé goi diya. Ítar íba añár íbattún aró cúndor hom, añár íba cúndor beci. Yían ki aigiyói? Yían óiye dé fakhr, borai. Tukobbori óiye dé manúic íba gorib, aññí tuáñgor. Íba gorib dé tolla, íbaye añár dhoilla cúndor hoor kini no fare, aññí tuáñgor dé, aññí íbattún dhoóñr dé tolla, añáttu foicá beci asé otóba añáttu háisiyot beci asé tolla, aññí íbattún aró cúndor hoor kini faijjí. Étolla aññí dhoóñr, añár mortoba dhoóñr, íbar mortoba añáttun aró sóñço. Yían óiye dé kibir. Aññí dhoóñr, íba añáttun aró sóñço, yían óiye dé kibir. Fakhr óiye dé honnán, íbar hoorottún aró añár hoor cúndor. Hálake duniyán ekbare ikkíni gorí mani ki difference diya. Uggúa óiye dé cúndor, ocúndor, gom, hom gom, beci gom, hom hóraf, beci hóraf. Íbar mazé dhoóñr sóñçor sual nái. Aññí ítattún aró beci cúndor, íta añáttun aró hala. Aññí ítattún aró cúndor, íta añáttun aró hala. Aññí ítattún aró hooror mesal di dire, añár hoor íbattún aró dami, añár hoor cúndor, añár hoor dami, íbar uggúa dami hom, dami hom cúndor. Íbar mazé dhoóñr sóñçor sual nái. Comparisonor sual. Dhoóñr sóñçor sual hotónot óibo, kibir zehón aibó, aññí ítattún aró dhoóñr, íta añáttun aró sóñço. Añár hásiyot itattún aró beci, itar hásiyot añáttún aró hom. Zehón dilor mazé yían aái zaibói, demagot zehón yían aái zaibói, en thaimor mazé ki ói zaibói? Kibir ói zaibói. Tóile yó hoódde fohór, fohór mani nize goré de yían bála, nize kimoti manúic, nize en, nize on, nize en. Mani hámica nizor gán gom dehón, hámica nize nizor gán mani cúndor dekón, ar zonor gán, zehón insáne nizor gán gom, nizor gán cúndor, nizor gán bála dekíbo, ar zonor gán bála no dekíbo ar. Ar zonor gán hámica nizottún aró hóraf, nizottún aró ocúndor, nizottún aró agli, nizottún aró mani háisiyot hom, endilla dekíbo hámica. Etolla fohór edde tukabbori takriban same same, bas kini gorí bec hom. Uán mani root, yían óiye de branch. Fohórottún kini, fohór íba hottún niyóle de, tukabborittún niyóle de, kibirottún niyóle de. Tóile tinnán root ar sóuan branch, Hasan Bosri rahmatullah alaihi hoiyé de kintu. Te eçe zodi endilla aró zodi oinno, yíane tohón fura insaniyotore engorí kobar gorí no fela, yían íbar demagor mazé ziyán aiccé, yían íbaye hoó diyé de na. Aró zodi oinno folisufar ókkole, oinno zodi endilla zodi sahabe elome zodi aró zodi root, aró zodi branches zodi endilla hoi tákile, íin ó insanor kiyát aibó, mamalar bútore aibó. Yían Hasan Bosri ekzonor thought, ekzonor theory. Tóile sóuan branches Hasan Bosri hoiyé de bútottún, hubbun noum, gumor muhabbot, gumor muhabbotor zoriya hoóñtte íba nuksanor mazé foóñsi zaibói. Íbaye lamba thaim gúm zaito saibó, hom thaim ham goittó saibó, hom thaim ham goríyore bec faida hásil goittó saibó, lamba thaim gúm zai fare fán, aram gorí fare fán. Te hom thaim ham gorí zodi bec faida hásil goittó sa, manúic íba ki goríbo? Aksar icca haram ham goríbo. Motolob yían. Haramit fori zaibói de hoóidde no faribó manúic íbaye. Arekkán óiye de tipti mitha, zetún no mitha etún ki no gorón, tipti mitha ónor muhabbot. Fet boron, mon boron, demak kúci ón, mon kúci ón, etún foijjonto hát tákon, fiyat tákon, ham ekkán gorát tákon, íin goitté goitté manúic íbar acá to fura no óibo, lekin haramor mazé fori zaibói. Arekkán óiye de luxury life, luxury life or muhabbot, aramor zindigi. Aramor zindigi goitté goitté hoóñtte haramir mazé fori zaibói, hé hoi no faribó. Arekkán óiye de power or muhabbot, leaderir muhabbot, hókumotor muhabbot, hókumot goronor muhabbot. Ehónor zobanar mazé to mani hókumotor, hókumot goronor, leadership or muhabbot to mani already mani 100% óile ók, noóile ekkini gorí 100% ottu hom óile ók, already torika ki? Harami. Arekkán óiye de tarif, tarif. Maincóttu tarif fonor muhabbot. Inor zoriya íbaye jayez, najayez, haram, halal no saibó. Maincé añáre dóni houk, foicá ola houk, maincé añáre en houk, on houk. Ín goitté goitté ki ói zaibói? Haramit fori zaibói de, buzíyo no faribó manúic íba. Arekkán óiye de ki? Hubbul fakhr, tokabbori, borai, ohonkar. Aññí gom, aññí cúndor, añáttu foicá beci, añár gán ziníc bála, añár gán ziníc endila, añár gán ziníc cúndor, fua añár íba gom, bou añár íba en, foicá añáttu beci, foicá añár gúna en, edin ham gorér, en, cúde mani ki? Nizor tarif, nizor borai, nizor tarif nize gorón, nizor borai nize gorón, nizor kúci nize ón. Self satisfying. Nizoré nize ki gorón? Kúci gorón. Fohóror motolob óiye de. Duniyadari ar kintu jahannamot zogói. Aññí gom táile óiye. Yián óiye de fohór. Yiánor zoriya manúic burair bútore fori zagói de, haramit fori zagói de, buzíyo no fare. Allah pake añára beggúnore buzíyore amol goríbolla. Iín asolor mazé sociology lla bóliyore main theory ri. Ekkán somaj cánti táibolla, dhoóñr dhoóñr philosopher ókkole, dhoóñr dhoóñr mani, ei ki hoó de, philosopher dóro na, dhoóñr dhoóñr philosopher ókkole ze somaj cántilla sociology zará mani master asé, ítara somaj cánti táibolla bóliyore ze theory ókkol diyé, ei theory ókkolor bútore Hasan Bosri rahmatullah alai ibár theory iín main theory r bútore. Ei zinis zodi insánor bútore zodi no táke, burai iín, root edde branches beggín, tóile somaj yíanor mazé ar hoijja hondhol óibar honó sual uddá no uçé. Yíanor motolob óiye de Imam Hasan Bosri rahmatullah alai, ibá cúde muhaddes edde mufti to óide ói, ibá dhoóñr uggúa philosopher ó, dhoóñr uggúa sociologist ó. Sociology edde philosophy r mamalar mazé ibá uitarattún aró hom no. Kiyá iín óiye de main main ze thoughts iín diyé, iín sociology lla bóli beci mastermind zinis iín. Allah pake Hasan Bosri rahmatullah alaire Jannatul Firdausor mazé zaga nosib formok. Amin. Allah pake añára beggúnore iínottún burai, iínottún basiyore nizore yó sóiyi gore, nizor somajore yó sóiyi goríbolla beggúnore toufik ata gorouk. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.